Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны иҭаҩым атәылауаа абжьыҭаразы азин шьақәзырӷәӷәо абӷьыцқәа алхратә комиссиа хадаҿы рыҭара иалагеит. Алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит абрифинг. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит Аԥсны афырхаҵа Омар Шьынқәба игәаларшәара иазкыз иаарту акласстә сааҭ. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳареи реиҭазыҟаҵареи рзы ареспубликатә центр аҿы арҵаҩцәа акурсқәа ирхысит. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганбеи алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьани аиԥылара рыман. Акомиссиа ахада иажәақәа рыла, иеиуеиԥшым атәылақәа рхаҭарнакцәа абжьыҭара апроцесс иацклаԥшлоит. Алхыҩцәа оперативла адырра рыҭаразы апресс-центр аус аулоит. Иара убасгьы Маршьан Валери Бганба адырра ииҭеит, иҟалар зылшо аилагарақәа ирызку ашшрақәа ишьақәыргылоу аԥҟарала ишгәарҭо, аилагарақәа аҭыԥ роур изықәнаго аусбарҭақәа рахь ишынашьҭхо. Аԥсны иҭаҩым атәылауаа абжьыҭаразы азин шьақәзырӷәӷәо абӷьыцқәа жәабран 5 инаркны Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы рыҭара иалагеит. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит ажурналистцәа злахәыз абрифинг. Алхрақәа рыҽны аҽамхратә бӷьыцқәа рыла абжьыҭара ҟалаӡом. Алхрақәа рлыҵшәақәа аихшьаала рзыҟаҵахоит 2020 шықәсазы иҟаз аԥҟаррақәа рыла. Аҩбатәи атураҿы еиҳа еиҳан абжьқәа зауз акандидат, егьи акандидатгьы, зегь ирҿагылоу ҳәа зыбжьы зҭиизгьы еидкыланы дыриааир ауп, иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Акандидатцәа рыбжьара иарбанзаалак аиқәшаҳаҭрақәа, аџьентльментә еиқәшаҳаҭрақәа ҟалаӡом. Иахьарнахыс асоциалтә ҭҵаарақәа рлыҵшәақәа Аԥсны ркьыԥхьра ҟалаӡом. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа рҟынӡа 10 мш аанхеит. Иреиҳаӡоу амаҵзурахь акандидатцәа хәҩык ықәгылоуп: Бадра Гәынба, Олег Барцыц, Адгәыр Арӡынба, Роберт Аршба, Адгәыр Хәырхәмал. Иааиуа алхрақәа ирзыԥшума? Иарбан зҵаарақәоу ихадаратәны ииӡбаша Аԥсны ахадарахь инеиуа уҳәа ҳаҳҭнықалақь иқәынхо ауааԥсыра ҳкорреспондентцәа рызҵаауан. Уажәы ҳарзыӡырҩып агәаанагарақәа. Дарбан кандидатзаалак иарбан раԥхьатәи шьаҿоу иҟаиҵарц акәу Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш ажәлар ирзеиӷьхарц азы? Раԥхьа иргыланы уаннеи, азакәан аус ауруроуп. Закәан аус аумырукәа иауӡом. Сара иахьа аԥышәара сыманы, ҳара аконституциа нҵаны иҳамоуп правовое государство. Абжьы шԥаҳҭиуа? Первобытно-общинный строй шәланала уи ауаҭынхара аԥсуаа ҳцәыӡран иҟаӡам, уи аус иауӡом. Уааԥшны, уахәаԥшны аҭагылазаашьа иҟоу гәаҭаны. Сара исҭаху аҭышәынтәалара еиҭасҳәоит, еицны, даже ажәлар еиԥхьыртәуа, неизугаӡаӡо, иауеи, шәеицны шәымнеиуа, шәеицны шәнеины, ажәлар шәрылагылар, нас ажәлар иалырхуа дара дрымбари. Абарҭ агитациа аҳасабала иныҟәо аҿар иахьымҩахыҵуа аҩнқәа рҿы, аҭаацәарақәа рҿы агәынамӡара рыман, абас иақәымчны, иақәырӷәӷәаны ирыҿцәажәоит. Убри шәышԥазыҟоу, шәгәы ишԥаанаго? Иарбан қәыӷәӷәаразаалакгьы ииашам. Ара пату еиқәҵаны изыҟаны, сара ишысҭаху шәасҳәап. Ҵыԥх Маи Урыстәыла шымҩаԥысыз жәбама, сынтәа Минск ишымҩаԥысыз жәымбеи, абас угәаанагарақәа рацәаны иумазаргьы, уаҩԥсыс уеицәажәаны, уаҩԥсыс ами, иҟоугьы ҳәа, иҟоу аҵабыргы ҳамҳәакәа ԥхьатәи амҩа ҳзықәлаӡом. Убри азыҳәан аҵабыргы ааҳәаны иагызгьы абри ауп, иҳагызгьы абри ауп, иҟаҳҵазгьы абри ауп. Абри аҳәынҭқарраҿ акгьы ҟаҵаӡам ҳәа зҳәо сара сиқәшаҳаҭӡам. Шәазхәыци, уи Урыстәылатәи аинвестициақәа кажьын, аха ирҳәоит, аха шәгәалашәоу, Ԥсоу инаркны аибашьра нҵәеижьҭеи Ингәырнӡа аҩн дуқәа зегь хыбми, уи анаҩсан аами, ҳаинфраструктура, ҳашколқәа, ҳтеатрқәа жәбоит, егьи жәбоит, ус аами, ҳәынҵәа ииасхьоу аҳәынҵәақәа дара ирааҳәны иуқәнаҭәоит. Шәара хаҭала шәыбжьы ззышәҭиуа акандидатк иакәымкәа, даҽа кандидатк Аԥсны ахадарахь далырхыр, дышԥашәыдышәкыло? Ажәлар иалырхыз ада ҳпрезидентуп. Иакны иҟаз ажәлар аӷа дықәызҵаз еидгылаз, нас Убри анаҩсаны, аҭынч амҩа ҳанықәла, иҟои, дад, сԥашәс иамои абри? Зус назыгӡо аҿар, абри агитаторцәа раҳасабала аус зуа ишакәым рыҿцәажәара, убри шәышԥахәаԥшуеи? Раԥхьа игылан иазгәасҭарц исҭаху убри ауп. Абарҭ акандидатцәа рызегьы рпрограммақәа срыԥхьеит. Убри аҩыза агәаанагара сымоуп. Апрограммақәа бзиоуп, аха дара ирзынамыгӡо ирацәаны ирҳәақәогьы ыҟоуп. Ус акәымкәа, ауаҩы имч зықәхо иҳәар, ижәлар иаҳа ибзианы ирдыркуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьи азҵаара бара исыдыбкылаз сара сҟынгьы иааит. Дад, ианааиуа шьоукы рҳәоит, ҳдәылырцоит рҳәоит, ишԥа, уара, урҭ рус иаҿуп рҳәоит. Нас абри ҳкандидат дышԥоубо анырҳәалак, даара дыбзиоуп, нас дыԥсыцәгьоуп ҳәа ҳәашьас исымои? Дара зегьы Аԥсны зҭахым ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Амала иныҟәыргартә аҩыза аҭагылазаашьа рымаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит акәымзар. Абра рҳәеит, абри шҳауҳәаз ҳаҭыр шуҭаху унапы ануҵаруеи? Дад, уи сара сымаӡоуп, уи аӡәгьы исызиҳәом. Иахьынӡалшо ус ҟашәымҵан ҳәа абас расҳәоит. Иахәҭам ус аҟаҵара. Уимоу, џьоукы-џьоукы қыҭақәак рҟынгьы инеины амч рхы иархәаны, шәара амилаҭ аԥсуаа иаҳҳәо шәымҳәар, ишәзааура ҳәа, ишәзааура абриоуп ҳәа рҳәоит. Даара иԥхашьароуп ҳәа исыԥхьаӡоит убри. Даара аҽынкылара ҳамазароуп. Ҳара амилаҭқәа зегьы анапхгара раҳҭартә еиԥш ҳаҟазар, убри иашашәала аламыс ҳамазароуп. Убри ҳамам, сара сгәы иалоуп. Раԥхьаӡа иргылан избо уасҳәап, саҭамыз. Абарҭ алхрақәа анцоз, егьырҭ ашықәсқәа ирацәаӡаны, абна аԥара цеит, абра аԥара цеит, абра, убри иҟамшәа збоит макьана. Убри хәыҷык сгәы ҟанаҵоит. Ажәлар шәхәыц, уала ҭынхала акәымкәа, ҩызала акәымкәа, џьара исаҳахьеит ҳәа акәымкәа, шәрыԥхьа рпрограммақәа, шәырзыӡырҩ рықәгыларақәа, еиӷьуп Аԥсны азын абри деиӷьуп зҳәо, убри ибжьы ишәҭоз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абаақәа акы шаҟантә ҳаилахәахьоузеи, иауазар ҳхәыцны акыр ҳаԥхьаҟа ҳзеиӷьасшьо Аԥсны убыс рхныҟәгара сҭахуп. Имҩаԥысран иҟоу алхрақәа шәышԥарыхәаԥшуа, шәышԥарзыҟоу? Ну, ишәасҳәо убриоуп, ауаҩы игәы былуазароуп аԥхьа инаргылан. Аԥсны пату ақәызҵо згәы былуа дадгылар, зегьы маншәалахо. Ԥсҭазаара бзиахо, зегьы ауаа ргәы каҳан иоуп, аиаша шәасҳәар. Алхрагьы уиаҟара ирҭахӡам ацара, аха ҳамцар ԥсыхәа ҳамаӡам, аӡә далаҳхыроуп, иманшәаланы издыруа, згәы цқьоу, згәы хаау убри далхтәуп. Аԥсны азыҳәан бзиа зҳәо, бзиа ҟазҵо. Дарбан кандидатзаалакгьы Аԥсны ихадара ахьы инеиуа ажәлар рзы раԥхьаӡа иргылан шьаҿас иҟаиҵар акәу, инапы зиркыр акәу, шәгәаанагарала? Азакәан рӷәӷәатәуп. Хәыҷы-хәыҷла акәым, минуҭк, иаразнак ирӷәӷәаны, амилициаагьы рҭыԥ рдыруа, иҵегь хәыҷык идырххароуп, азакәанқәа ибзианы иҟарҵароуп. Ауаа хәыҷык, абри ахәымга ҟазҵо хәыҷык ишәароуп. Нас зегьы маншәалахо. Иалырхуазаалак акандидат шәышԥаизыҟазаауа, ишԥаҟало абри шәгәалаҟара? Ажәлар ирҭахыз уаргьы дуҭаххароуп. Аԥсны иаҭааны иҟоуп Урыстәылатәи агәабзиарахьчара аспециалистцәа. Уи алыршахеит Урыстәылеи Аԥсни рминистррақәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аделегациа анапхгара аиҭон академик, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз аҳақьым, академик Чазов ихьӡ зху амилаҭтә медицинатә кардиологиатә ҭҵаарақәа рцентр адиректор хада Сергеи Бойцов. Иара ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааны ибеит уи аусушьа зеиԥшроу. Аныҟәарақәа изымҩаԥыргеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәеи. Еиҳарак Сергеи Бойцов азҿлымҳара аиҭеит ада ҭҵаареи ада хирургиеи рыҟәша. Даҭааны ибеит аинтенсивтә терапиа апалата. Иалацәажәеит арентген аҳасабала ашьеи адеи агәы иҭызҵаауа зыхә ҳараку аппарат ангиограф ақәыргыларазы иҟаҵатәу аусқәа ртәы. Мои впечатления, я могу сказать, хорошие. И во многих местах даже очень хорошие. Я в этом случае имею в первую очередь квалификацию специалистов. Это касается кардиологов, это касается врачей, которые работают в блоке интенсивной терапии, сосудистых хирургов. Должен сказать, что уровень сосудистой хирургии очень высокий. Ну и, безусловно, это касается врачей, которые работают в отделении реанимации, интенсивной терапии и в терапевтическом отделении. Мы посмотрели пациентов. Пациенты лечатся, обследуются и лечатся на уровне, который соответствует в основном, в большей своей степени, всем самым современным рекомендациям, включая и российские клинические рекомендации. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥысит ашкол аушьҭымҭа. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа Омар Шьынқәба игәалашәара иазкыз иаарту акласстә сааҭ. Уи иалахәын афырхаҵа аҵара ицызҵоз, ицеибашьуаз иҩызцәа, иҭаацәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Аҟәатәи ашьхаруаа рышкол аушьҭымҭацәа рацәаҩны рыԥсадгьыл ахьчара иҩагылеит. Ари ашкол мацара аҟынтәи 36-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Урҭ рыхьӡ акамыршәразы ашкол аклассқәа рыхьӡқәа рыхҵоуп. Имҩаԥыргоит ргәалашәара иазку аиԥыларақәа. Убас афбатәи В класс ихьӡ ахуп Аԥсны афырхаҵа Омар Шьынқәба. Иара игәалашәара иазкны ауп ишымҩаԥгаз акласстә сааҭгьы. Ҳамҩахыҵит амузеиқәа рахь, аҳаҭгәынқәа рахь, абас имҩаԥаҳгоит ҳара ахьӡ-аԥша иазку амшқәа, агәалашәара амшқәа. Уи сара исхьаауп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, сара сашьа заҵәгьы аибашьра дҭахеит. Ҳара ҳаҟанаҵы, ҳгәалашәара аҟанаҵы, исҭахуп абарҭ изызҳауа аҿар иахьынӡалшо ирылаҵәаны иҳааӡаларц ҳаԥсуара, ҳқьабз, ҳаламыс, ҳбызшәа. Абарҭ ыҟанаҵы, ҳара ҳаҟанаҵы, ҳара ирзеиҭаҳҳәо дара еиҭаргалар, убысҟан ауп ианымыӡуа ҳаԥсуара, ианымыӡуа ҳара ҳашьцәа ззеибашьуаз ҳхатәқәиҭреи ҳхьыԥшымреи. Аҵаҩцәа азааҭгылеит Аԥсны афырхаҵа иҭоурых, дызнысыз амҩа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Узлыҵыз аԥсуаа рхаҵара, усасны иулан акыл, ажәытәгьы аӷацәгьа ихьацара, шҳалшоз иануп аҭоурых. Омар Шьынқәба диижьҭеи 53 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз акласстә сааҭ рхы аладырхәит уи дхәыҷы аахыс дыздыруаз, ашкол ицҭаз иҩызцәа. Дара ирцәыуадаҩын рылаӷырӡқәа раанкылара, ирҳәон Омар дыззуклак зегьы дшамараз, асахьа шҭихуаз, аспорт дшазҟазаз, аибашьра адәаҿы акәзар, гәымшәарыла ихы шааирԥшуаз. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол еснагь традициа бзиақәа змаз, аԥсуа ҵеицәа ахьеиҵарааӡоз ҭыԥын. Иахьагьы уи иацҵо иаажәгоит, лҳәеит Аԥсны анацәа рхеилак ахантәаҩы Гәлиа Қьычба. Лара илгәалалыршәеит Омар икласс аҿы лыҷкәын Дмитри Ҭарба аҵара шиҵоз, аҭаацәеи ахәыҷқәеи рыбжьара агәыбылра ду шыҟаз, аибашьра ианалага ацәгьеиԥш зегьы шеидгылаз атәы. Абри ашкол абас иҟоуп, даара атрадициа ӷәӷәа, даара аҵас, ақьабз дуӡӡа аброуп. Сара хаҭала иахьсоуз, шәаргьы иахьа иаашәырԥшит, абри зегьы шәара ишәшылшо. Абарҭқәа зегьы ашкол агәыбылра шәмыӡуа, шәҭаацәарақәа шәа шәзыҳәан есымша игәырӷьо. Аклассқәа уамашәа бзиа еибабон, бзиа еибабон аҭаацәарақәагьы. Омар дрылукааратәы дыҟан иашаҵәҟьаны, дыԥхашьаԥхаҵо, аԥсуара илыжжы. Баграт сара сшиааӡозгьы, Омарикгьы диааӡон. Ҳара Ҷлоу аанда ҳабжьаӡамызт. Баграт есымша лассы-лассы Ҷлоуҟа днеиуан. Убра иҳаиҳәақәоз, ҳшиааӡаз убри раԥхьа иргыланы ахаҵара, аԥсуа хаҵара, ахымҩаԥгашьа. Ахәыҷы рацәа ахьыҟоу акласс аҟны, имаҷзаргьы, аӡӷабцәа еиҳа гәыԥла рхы еидырымкыло, аҷкәынцәа ҽакала рхы еидыркылон. Аха аҷкәынцәа рҟынтәи сҩызцәаз ҳәа ззысҳәарауа Омар иоуп. Иааџьаушьартә дыԥхашьаҩын. Убри инамаданы ахӡыргарагьы илаӡамызт зынӡа. Заҟа ҟыбаҩ илаз абра иҩызцәа ирҳәеит, асахьаҭыхра аганахьоума, аспорт аганахьалоума, дызлаҽхәаша, ихы злаӡыригаша аҟазшьақәа рацәаны иман, аха уамашәа дыԥхашьаҩын. Иара Омар иеиԥш, егьырҭ аҷкәынцәагьы, аԥсуа ҷкәынцәа иԥхашьаҩцәоуп ҳәа ззырҳәоз, заҟа иааинырслан ихацәахеи аибашьра ианалага, зегь фырхацәахеит. Еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡаразы аиԥш зеиԥшроу иԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Дара ирдыруазароуп рҭоурых, афырхацәа рыхьӡқәа ҳәа азгәалҭеит ашкол адиректор Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ирҳәоит, ари ашкол аҭоурых ду змоу, акыр абиԥарақәа еиҵазааӡахьоу ашкол, аҭӡамцқәагьы урааӡоит ҳәа. Ашкол арҵаҩцәа реилазаара зегьы ҳара хықәкы хадас иҳамоу, зегь раԥхьаӡа иҳаргыло аҵаҩцәа рааӡара, аԥсуара рылааӡара, абарҭ зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵаҩцәа рҿырԥшала рааӡара. Исхашҭуам, ааигәа зны абас шықәсык ҟараҵоит, актовый зал аҿы ашкол аиҳабыратә классқәа зегьы еизганы аибашьра иазкыз афильм дҳарбон. Абарҭ ахәыҷқәа убас иахәаԥшуан, аибашьра зхызгаз, аибашьра ахҭыс иалахәыз зегьы, абри Ира Агрба илыман, ижәдыруазар, ишәгәалашәозар, убраҟа анацәа, абацәа рықәгыла аибашьра ацәажәара, абри азал зегьы иҭәны ахәыҷқәа тәан, ҳанарҿаԥшуаз аҵәыуара ҳакуан, убарҭ ианалга ашьҭахь, ажәак мҳәаӡакәа, рыхқәа ларҟәны идәылҵны ианца ашьҭахь, Инга Владимир-иԥҳаи сареи ус еибаҳҳәеит, ахәыҷқәа ргәы рҳахьзар ҟалап, абас еиԥш иҟаз макьанала издыруада, нас акадрқәагьы угәы аҵыршьаара-ҭыршьааратә иҟан, аха мап, идырбалатәуп, ирдыруазароуп рҭоурых, ҳаҭыр зқәу сҩызцәа хәыҷқәа. Ҳара иахьатәи ҳаԥсадгьыл ҳабацәа, урҭ рабацәа еибашьра мацала иаҳзааргаз ауп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы шаҟа бызшәа идыруа аҟара даараӡа ибзиоуп. Аха ҳара зегь раԥхьаӡа иҳаргылозароуп ҳхатәы бызшәа. Ҳхатәы бызшәа ықәыҩырц азыҳәан, ҳаԥсадгьыл зырхьча, зырхы зақәырҵаз убри азыҳәан ауп. Иахьа ирацәан агәалашәарақәа, Омар Шьынқәба идҳәалаз ажәаԥхақәа. Аԥсны афырхаҵа иаб Зураб Шьынқәба ҭабуп ахиҳәааит аибашьцәа ргәалашәара еснагь иахьрыцу азы. Ахәыҷқәа сшәыкәыхшоуп зегьы, анагӡара Анцәа ишәиҭааит. Абри аҩыза аибашьра ҳхәыҷқәа злагылаз убри аҩыза Анцәа шәалаимыргылааит. Аԥсҭазаара бзиа шәыман Анцәа шәҟаиҵааит. Ҳхәыҷқәа, аиаша азыҳәан, патриотцәан. Ара удгьылоуп, уара умхьчар уи изыхьчода уаҳа? Аӡаӡқәа шәаангыл ҳәа анырҳәа, мамзар ӡәыр даангылан, ҳа ҳамцар ицода ҳәа абас аҷкәынцәа ирҳәон. Ари ашкол аҿы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа лассы-лассы еиҿыркаауеит, уи алагьы ҿыц еиҵагылоу абиԥара рҭоурых иазхьадырԥшуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 57-ҩык аматематикеи афизикеи рырҵаҩцәа аршаҳаҭгақәа рыҭоуп. Дара зегьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳареи реиҭазыҟаҵареи рзы ареспубликатә центр аҿы акурсқәа ирхысит. Аԥышәа аизырҳара акурсқәа ирылахәыз арҵаҩцәа дыруаӡәкуп Омар Кархалаа. Иара Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Уарчатәи абжьаратә школ аҿы афизика амаҭәар риҭоит. Аурокқәа аинтерес рыҵан рымҩаԥгара, аҵаҩцәа азнеишьа ҿыцқәа рыдгалара, арҵаҩы еснагь дрызҿлымҳазароуп ҳәа иԥхьаӡоит иара. Абри имҩаԥгаз акурсқәа раԥхьаӡа акәноуп сара саналахәу. Ҳәарада, ари иалахәыз зегьы, сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиақәа рнаҭеит ҳәаны. Иҿыцу аԥсҭазаара еснагь ԥхьаҟа ицоит, иҿыцу ашьаҿа уҽақәыршәан, аԥсҭазаара уҽақәыршәан уныҟәалароуп. Алитература ахаҭа ҳхы иаҳархәо иара ашкол аҟны. Уигьы ашәҟәқәа иахьа ишыжәдыруа еиԥш Урыстәылантәи нас иаауеит, ашәҟәы ҿыц аиԥшымрақәа ыҟоуп, аҩгарақәа ыҟоуп. Иахьа убри иааиуа алитература уҽақәыршәаны уцалароуп. Азнеишьақәа нас ган рацәала иахьа иара апрактика аганахьалоума, иара атеориоума, иара зегьы нас иҿыцу аусқәа алагалоуп. Маҷ-маҷ уи зегьы сеисҳәаӡом, уажә иаразнак ала ҳара абра иаҟаз зегьы ҳҽахьыгӡаны, ҳахьӡаны мышкала ҳәа, аха сгәы иаанагоит, рацәак аамҭа хара имгакәан, убри ауравень аҟынӡа ҳҩаӡоит ҳәа. Ҳәарада, ахәыҷқәа иахьа иаашьо иалагеит, иаҳа изыхҟьоу сыздыруам, Арахь рнапаҟынӡагьы иҟоуп иаарҭаху, иара лабҿабатә хархәагақәагьы иахьа аҵара аминистрра аганахьалоума, иара ус изҭаху ихы ус адилуларатә еиԥш иҟоуп зегьы иаарыкәыршан. Аха иахьа маҷк даҽакы аганахьала абри аҵаҩ изанааҭ иаҳа имаҷны иазхьаԥшуашәа сгәы иабоит аҵаҩцәа. Абҵарак азы ихацыркыз акурсқәа ирылахәын ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи 57-ҩык афизикеи аматематикеи рырҵаҩцәа. Апрограмма алекциақәа, асеминарқәа, аиҿцәажәарақәа, атренингқәа, онлайн аурокқәа, аҟаза иклассқәа уҳәа рыла ихарҭәаан. Арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа рҿы ауниверситет афизика-математикатә факультет аҟынтәи апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи ааԥхьара змаз аспециалистцәеи азыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Убасгьы арҵаҩцәа Аҟәатәи аӡфымца астанциа аусушьа рбартә алшарақәа рзаԥҵан. Атехникатә директор, Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариа алекциа рзымҩаԥигеит. Арҵаҩы икомпетенциа аизырҳара, иԥышәа арҭбаара, атехнологиа ҿыцқәа иашаны рызнеишьа, аурокқәа аҟны убырҭ дырҵара, убри акәын ҳара хықәкыс иҳамаз. Иҟан ашьақәыргыларатә сессиа, насгьы ирыҩуан арефератқәа. Абри зегьы ианахыс, иахьа убырҭ арҵаҩцәа убырҭ зегьы изхысыз иранашьан аршаҳаҭга ишалгаз акурсқәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Ҳазҭагылоу аинформатизациеи ацифровизациеи раамҭазы афизика-математикатә ҵара змоу аспециалистцәа азҿлымҳара ду рымоуп, аха уи азанааҭ алызхуа Аԥсны ашкол хәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәаӡам. Аҿар иҳаракӡа ирыхәо ҳзыҟаҵазар, аринахысгьы иаҳагьы аҭакԥхықәра ҳаднаҵоит. Акызаҵәык хьаас исымоу абри имаҷны физмат ахь иахьааиуа. Аҿарацәа шәхы исҳәо, ижәба бзиа, ижәба иара математикоума, физикоума, насгьы арҵаҩцәа адырра змоу ҳашкол ахь имнеира даԥсыхәаӡам, аиҳабацәа хәыҷ-хәыҷы шьҭа ҳнаскьозар акәхап, ҳааԥсеит. Акурсқәа рымҩаԥгараҿы злагала ыҟаз зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жәабран 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асабаа. Уахынла 5, ҽынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.